upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ dukkhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ sukhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ sukhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ tasmiṃ samaye phasso hoti avikkhepo hoti. Ime dhammā kusalā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vitakkavicārā